Асхыс аймаандағы Пилтір аалдағы культура туразында брейк теелбектерінің Skillfly аттығ ӧмезі пар. Аның устапча тренер Прокопий Тармазаков. Позы ол пу кирекнең читінҷі чыл айғас парир. Пастап ол теелбекті хости даа аалларда апар турған, че анаң тохтат саларға киліскен. Пӱӱнгі кӱнде брейкнең айғазарға 10 азыра олған, ол санда пір хызыҷах хынып чӧрче. Ӧр ниместе пу ӧменің ікі ӧткін араласчызына Казаньда ирткен чоннар аразындағы марығда посты сынирға ӱлӱс тӱскен. Анда Россияның аймах пулуңнарынаң паза хырығ озаринаң пір муңҷа кізі араласхан. Пилтірдегілер сыйыхтығ орынға сыхпаза даа, иң кӱстіглер санына кір парғаннар. Анда полған толдыра чииттер прай Россиянаң парғаннар, как бы, и с Хакасии, и как бы парғаннар. За границей килгеннер аннаңар, как бы, хаҷан Франция, Германия, Италия и Испания анда участвовать полғаннар. Пу марығда тиксі тузаланылчатхан олаңай кӱснең толдырҷаң кӧрімнердең пасха аймах чирлерде кирілген наа оңдайларнаң таныстырғаннар. Анда Пилтірдегі тренерге паза узун наа ла тыытчатхан олғаннарға уғаа чапсых пілдірген. Итсе олар чыл сай Сибирьдегі федеральный округта иртчеткен марығларға чӧр киледірлер. Вид спорта, пу танец, че палаларға пирче эмоционально-духовно развиваться и вдохновляться, хайди олар танцевать полчалар, полча, хайди кӱстіг пол парчалар и пластику развивая свою. Skillfly аттығ ӧме пу чорыхха парарға полысхан кізілерге улуғ алғызын читірче. Ол санда Асхыс аймааның пазына, чииттер пӧлиине паза даа пасхазына. Чоннар аразындағы марығ аалда брейкнең айғасчатхан улусха наа теелбектерге ӱгренерге, туснаң тиңе хаалап одырарға сылтағ пирді.